Kepada adik-adik ulôn tuan, aneuk-aneuk ulôn tuan sebagai majlis zikir meunyoe kheun ureueng gampông, yang sebenarnya adalah anggota majlis baca Barzanji yang barusan selesai neubacakan, dan ureueng nyan mandum adalah asoe syeuruga. Dan kata-kata kecintaan ulôn tuan kepada seluruh kaum mak dan kaum ayah dan seluruh para hadirin, para undangan yang ka hadir dalam acara kamoe bak uroe nyang berbahagia nyoe. Dan juga na kata-kata penghormatan dan terima kasih yang sangat istimewa kepada seluruh para panitia pelaksana acara geutanyoe bak uroe nyang berbahagia nyoe dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para panitia nyan mandum juga asoe syeuruga. Karena tersebut dalam kitab-kitab yang bahwa hamba Allah, umat Rasulullah yang melaksanakan dan mengurus acara-acara nyan adalah di barisan depan singoh dalam barisan para anbiya dan dalam darajat yang tinggi di dalam syurga. Maka lôn tuan yakin that, lôn tuan sebut panitia-panitia nyan adalah asoe syurga, karena lagée nyan tertulis dalam kitab-kitab. Kemudian, ulôn tuan uroe nyoe neulakée lé panitia untuk neuyue sampaikan sedikit tausiah nyang sangkut paut dengan acara maulid, dengan bahasa laén ikheun membaca kisah lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom ulôn tuan sampaikan kisah lahé Rasulullah, leubeh dilée lôn tuan peugah bacut tulésan nyang teutuléh dalam seubahagian kitab teuntang seumangat geutanyoe, atau kalimat tersebut jipeuék seumangat geutanyoe untuk talaksanakan acara nyoe lagée nyang ka na uroe nyoe, dan tamohon bak Allah beuleubeh seumangat lom untuk keu depan-keu depan, yaitu saboh tulésan nyang teutuléh dalam kitab I'anatut Thalibin nyang disampaikan oleh sidroe ulama nyang bernama Ma'ruf Al-Qarafi. Teungku nyang cok ngon musala nyan, ngon balée nyan, aci neuti ôk, ka na miet tiga ôk, maka meunyoe item, meunyoe item perubahan, ka keuh tiga nyan, meunyoe item pih tiga nyan, kita kadang tanggung. Nyoe meunyoe tamampu miet keunan, habéh lam keunan. Aci neupeugah, hai nyan, bèk gabuk kamoe tuha deungon neupeugah haba. Teungoh duek beuteutap, nyan mantong keuh, meunyoe ipatéh pih nyan, meunyoe han pih nyan. Hana merasa sagai, gadoh konten terasi kami. Ya. Mana niat di mana belum? Nyan, ka lagak. Geuteungoh baju ni, bah? Geuteungoh baju. Gèt that, tuah that. Jadi, sidroe ulama besar, yaitu Ma'ruf Al-Qarafi, nyang mana beliau neukheun, "Man hayya'a li ajli qiraati Maulidir Rasul ta'amah." Soe nyang peugöt persiapan makanan untuk ureuëng baca kisah lahé Nabi. Kemudian, wa jama'a ikhwana, dan geukumpul saudara-saudara. Makna kumpul inoe, nyang bahasa geutanyoe peugah undangan. Nyoe uroe nyoe inoe di Dusun Lubok Muku. Habéh idéh di Bukét Linteung dan dari Kareueng roh keunoe nyoe ateueh nama undangan. Tapeusapat saudara nyang maksud di sinoe kon saudara seunasab mantong, tapi juga saudara seagama. Kemudian wa auqada siraja, dan geupeuhôi lampu-lampu. Karena nyoe uroe, nyoe malam na bi kablan-kablan macam tu, nyan teumasok wa labisa jadida. Nyoe bacut uroe nyoe bajée barô. Jadi, nyang pakai bajée barô dan aneuk-aneuk miet bajée barô, mak ipih bajée barô. Nyan. Kemudian wa ta'attara, dan memakai wangi-wangian. Wa tajammala, berhias. Hias droe, hias teumpat, nyang bahasa jinoe ikot dekorasi. Nyan bunoe lôn tuan peugah, panitia nyan asoe syeuruga, yaitu nyang peugah dekorasi, nyoe lagée nyoe. Ka nyang barokon meucéh keuadaan lagée nyoe bak peulami, nyang bak ureuëng meukawen, tapi jinoe hana beda. Na nyoe, nyoe udeb mandum pih ngon bak uroe kiamat. Nyang keu panitia nyang peulaksana dekorasi wa tajammala, meukeue inoe dalam tulisan nyoe. Ta'ziman li maulidihi. Mandum-mandum nyan peugét khanduri, undang saudara, peuhôi lampu, pakai bajée barô, pakai wangi-wangian dan hiasan. Tujuan untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, hasyarahullahu ta'ala yaumal qiyamati ma'al firqatil ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyyin. Dan ureuëng nyan teungoh neubangkét bak uroe kiamat dalam partai, dalam partai, kelompok laén, dalam golongan para anbiya di barisan depan. Dan ureuëng nyan bak teumpat nyang sangat tinggi, syeuruga nyang tinggi, a'la illiyyin. Ya. Nyan, nyang keu nyan sidroe ulama besar, ulama nyang muktabar. Nah, meunyoe inoe untuk Abu Cut anggap ulama, nyan jangankan ureuëng laén, droe lôn meukarat bak lôn deungoe ikheun ulama keu Abu Cut. Sehingga meunyoe Abu Cut peugah, hana ipatéh wajar. Tapi nyoe uroe nyoe Abu Cut baca, ata ka lheueh meutuléh, kon ata Abu Cut. Nyan, payah tapeugah sabe-sabe, karena igob nyang peugah salah keu geutanyoe sabe-sabe peusalah. Meunyoe barokon ikheun beurangkapeue, ikheun bid'ah, dalalah, ujong-ujong jih fitnah. Sidroe phon, inoe ka lôn bacut Abi, ka jih, ka, naudzubillah, sayang, ini. Ulang mulai, maklum, ya. Tapi, bèk, nyoe ka lheueh awai lôn tuléh. Karab ribuan tahun, malah meunyoe tapeuriksa ka troh ribuan tahun nyang silam. Jadi, bèk. Pakai baju baru. Oleh nyan bahasa untuk peurayeuk uroe lahé Nabi dan peugöt makanan keupada ureueng nyang baca kisah Nabi. Nyang ureueng baca kisah Nabi nyan na pahala cukup nyan. Sehingga meunyoe ulama awai hana geuteupeue mubi pih keu ureueng nyang baca nyan, kareuna ureueng lagak that-that nyang keuji ulôn tuan hana ragu-ragu, hana ragu-ragu lôn kheun asoe syeuruga. Ureueng baca badan jih. Kareuna Rasulullah, bukan, Hasan Basri juga. Neukheun lam nyang ka geunakan lé pengarang kitab di dalam kitab. Peue kheun droeneuh nyan, "Lau kana li mislu jabali Uhudin zahaba, la anfiquhu ala qiraati maulidir Rasul." Dan seandainya lôn na méuh lôn bri gunong Uhud, kheun Hasan Basri, Maka lôn infak, lôn bri keu ureuëng nyang baca kisah uroe lahé Nabi. Nyan Walid. Nyoe bacut nyoe baca kisah Nabi. Ureuëng nyoe ka lheueh, tanyoe keudroe bacut geupiôh. Jak cok meuh nyoe ka bocah sapo mé keunoe, sapo na meuh. Meunyoe hana peue peue nyang laén, na tabocah mé keunoe kamoe, nanti kamoe tawoe ngon kupeulak woe. Nyan, meuh. Nyan mungken keuchik, jak cok ju meuh, nyoe bèk tuka di rumoh inan. Nyan. Bahkan, nyan lagèe nyan Hasan Basri, adak meunan meuh ubé gunong Uhud, geubi, mungken di Abu Uhud ada geujok. Ka geupeulom bak jaroe mak aneuk miet, meunyoe basa geutanyoe, ka geusuet bak jaroe, ka geusuet bak dabu, geutuah mon aju geujok aju ureuëng baca kisah Nabi. Ya. Nyan na latih bahagian ka kalo buku berarti nyan tujuan geujak-jak nyan. Piôh nyan. Hana meunan. Jadi, nyang lôn tuan peugah yak cok meuh bak Walid nyoe pat dan bak ureuëng laén, nyang seandainya na lagèe nyan, Hasan Basri peugah, "Geutanyoe di hana meuh lé, hana lé meuh. Aci eu that bak ureuëng nyoe, meunyoe na meuh, musibah tu, jameun-jameun tu, nyan, si manyang meuh, i leupah leupah turi, tepoh po-po." Han tanoh lé, nyang jadi hana nyang kilo-kilo jeuet keu. Óh lheueh nyan, bak keu lagèe nyan, na seubahagian nyang dah saboh kalimah menandakan keupada na tujuan lé ureuëng pidato keu nyan, kon meunan. Karena ulôn uroe nyoe dan juga uroe-uroe laén dan juga ke depan, lôn tuan jak untuk jak baca kisah Nabi karena lôn teupeue nyan jai pahala. Masing-masing punya hak. Dan pakon lôn peugah, eunteuk keu lé gob hai bacut, nyan daroe neupeugah, maksud di kamoe meuteupeue treb kamoe beuet, nyang ureuëng dayah nyan, nyang lagèe nyang ureuëng nyoe. Tarek, kurasah jilid 2, 3. Eunteuk geupeuet ka hana lé kurasah. Putra, Nurul Yakin. Nah. Imam Mahfud. Nyan tamat ka sejarah Nabi lengkap dengan Nabi, kan? Ya, jadi ata untuk peugah mana, dia betul peugah. Kenapa dia peugah lom? Hawa kepala. Dan yakin seyakin-yakinnya, karena untuk mantong meuteumé pahala uroe nyoe, mandum tu. Mandum meuteumé. Bèk keubloe bak kumbong, keubloe bak kumbong. Ada ngon dakwah nyang teutabloe. Gupoh dah, abon gupoh. Iya. Abon di Jawa Tengah tu gede. Abon apa tempat tu. Baru. Di rumahnya ni. Ya. Jadi, masing-masing punya hak. Peue makna? Peue makna hak? Hak ureuëng peugah. Meuteumé pahala. Ureuëng deungoe meuteumé. Keumudian, karena ureuëng nyan jai that pahala, maka neuyue horeumat. Nah, keumudian nyoe baca kisah Nabi nyoe, geutanyoe rasa ureuëng pidato nyang geutateupeue lé geutanyoe watée geupeugah, nyang meunan sangka. Nah, rupa jih kon nyang tok, kon Abu Cut tok uroe nyoe. Nyoe ureuëng nyoe phon bunoe leubeh awai. Nyan, nyan watée geubaca nyan nyang bit nyan seulaweuet dan inan sanjungan-sanjungan keupada Nabi. Nyan miseue, "Ya Nabi, salamun alaika." Sampoe akhé nyan inan pujian lagée ureuëng meucinta. Watée geutuléh surat, habéh kata-kata, "Kaulah, kaulah bulan, kaulah bintang, kaulah matahariku," habéh-habéh. Nyan cinta keu ureuëng nyang masa nyan meucinta, ilah siat dan kawin, dan kawin tu ka tumpu-tumpu inan. Saat ka lé ka na di por jendela. Tapi keu Rasulullah meuleubeh nibak nyan, karena peue nyang takheun keu ureuëng nyang geutanyoe galak hana dusta. Hai dong-dong rumoh na buku. Dong-dong licén muka buku. Óh lheueh nyan dong-dong nyan ka na teungoh paedan antara kali. Malah roh mungken akan na salah lagée si nyan di palée. Meunoe, di beureuguek nyang kheun di palée karang lagée, meujan-jan droe karang, droe lom kheun. Nyan asai kai karang, kai tuléh, teubeutôi hana jak pike. Nyan biasa lôn ka peugah bak-bak beuet, bak-bak beudroe. Karena nyan lagée seb lagak-lagak sa, seb lagak-lagak dua, seb lagak-lagak lhée. Nah, itu ini. Nyan watée kheun Memang seb lagak-lagak, han mungken aku tolak boh nyang lagée boh melon. Nyang mana cara tu? Nyan iron uli nyan bèk neupike jak pujoe droe nyan, seb brat ikeu droe nyan. Pat na boh melon nyang keuneuk bak keudè nyan, keuneuk dua siat nyan. Iba licén, kulét boh melon, keupeue jak kheun keu droeneuh lagée nyan? Jadi hana peureulée ipeubeudoh nyang ka ikheun, peureulée beuna ikheun. Seudangkan nyang ureuëng nyoe kheun beutôi. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun. Hai Rasulullah, droeneuh buleuen purnama. Buleuen purnama dan mata uroe dan buleuen purnama. Badrun. Dan sampai akhir sanjungan-sanjungan. Meunyoe keu Rasulullah, dong-dong nyang tapeugah sampai han treb, karena brat that leubeh Rasulullah. Jadi, han leubeh pujoe. Meunyoe geutanyoe, seusama tanyoe, asai ka ipujoe, ka leubeh payah taistighfar, payah tameudoa. Meunyoe ipujoe leubeh lé geutanyoe nyang bersangkutan teunang teuh, nyang bermasalah, ureuëng pujoe dosa, ureuëng teurimong leubeh dosa lom. Jadi, bandua desya. Peugah di upat saja. Meunyoe upat ureuëng peugah, ureuëng upat saja desya, ureuëng teurimong, ureuëng nyang salah. Tapi meunyoe tanjong leubeh, desya teuh. Jak keu Abu Cukup putéh, kunéng, mulus, licén. Nyang beutôi, nyan ka desya. Salah. Dosa mandua. Meunyoe ureuëng pujoe-pujoe ureuëng masa Rasulullah dikeue Rasulullah, nyan bèk koh takueng ngon, kheun Rasulullah. Karena ureuëng pujoe seolah-olah ka geukoh takueng ngon gobnyan. Nyan meunan. Jadi, meunyoe tanyoe payah takheun bèk teumeuti galom mak meugah. Nyan. Saidina Ali meukarat watèe pujoe sampai baca doa, "Allahumma ij'alna khairan mimma yadhunnun, wa la tu'akhidna ma yaqulun, waghfir lana ma la ya'lamun." Nyan geutanyoe jikacok contoh, meunyoe teupeudi sipujoe seumeuntara hana tanyan, nyan laju baca. Mangat troh lagèe awaknyan kheun dan mangat tasadari nyang bahwa nyan salah. Nyan cara tanggapi pujian lam udeb geutanyoe lagèe nyan na geutuléh lam kitab hikam. Jadi, keu Rasulullah pujoe. Keumudian wali, nyang peureulèe lôn tuan peugah masalah nyoe beuôt, karena ulôn tuan geulakèe untuk tausiah. Tausiah, peugah masalah uroe lahé Nabi, dan na lôn deungoe-deungoe hinoe. Sang-sang keuneuk nyoe baca Barzanji nyoe, nyoe terakhir keuneuk peugah. Hana lôn tu'oh-tu'oh. Watèe troh laporan keudeh bak lôn, até lôn sideh hana teupiyueng lôn peugah. Nyoe troh cita-cita lôn di Allah. Nyoe deungoe mandum, mandum Ratna jih hana phon dan nyan nyoe deungoe jeuet. Nyoe mandum inoe, mandum inoe, inan. Deungoe, beudôh nyoe tulông keunan. Han jeuet peugadôh zikir maulid nyang bahasa ureueng gampông, tapi nyan kon zikir. Meunyoe abon kamoe jih zikir gitu. Jadi nyan lupa abon keu zikir. Mangke bahasa gampông zikir. Ha, salah. Ata abon pun brat lom salah. Untuk mak abon pun, doktor ata brat salah, mak itu pun salah, lé awak nyang salah jih. Nyang meunan abon pun jih. Almarhum Abon Dullah. Jadi, nyan keuh dike, nyan ka keuh nilai mak muphom nilai. Tapi kon, ureueng baca Barzanji nyan baca titah Nabi. Nyan bunoe watèe ka YouTube keuluwa lé, lôn gaih lom, nyan troh Abu Cut keunan beulangkong laju peugah haba. Bèk trép lé ureueng nyoe hék geupreh. Hai geuduek lam uroe tarek. Jadi ka troh paih keu ulôn ka yatala'la'u sana. Ya. Nyan nyang geumulai bunoe abtadi'ul imla'a bismiz zatil aliyah hingga akhirnya, nyan kisahnya. Nyoe untuk ke depan, ya eu nyoe. Meunyoe memang kadang jeuet teuga buet that hana ék preh treb, baca seulaweuet malée boh pucok nyang na judul-judul idéh, nyang na beuntuk bait-bait idéh, 'oh nyan langsong tamong lam kisah. Nyan kisah nyan cukup peunteng. Nyan keuh nyan Hasan Basri hawa geuneuk bi méuh bée gunong, nyan keuh ureuëng nyan. Tapi roh bacut uroe nyoe, karena nyan geurencana. Baca ngon peugah basa Aceh. Mandum teureupot. Nyan adak hana teureupot deungoe. Meuteumé pahala. Peue nyang na mudah, jok keunoe nyan. Nyang sampoe uroe nyoe dalam soe jok. Alah pina taphon bunoe. Man hayya'a li ajli qiraati maulidir rasul ta'ama. Nyan keuh nyang na. Laén hana. Seudeukah jok. Nyang kana hana jok. Meulayi lôn wajéb jeuet keu Syekh Dike jih, hana jok. Hai na jok péng kami, jok péng meukeue, meunyoe inoe jok ju 100 ribée lam tok. Ureuëng peuceutôh nyoe lakée saboh. Padum malét jana bagi. Siribée. Tiep hék kami capée mita até droe beudé nyang keukeue lé. Nyoe mangat kuat kamoe bak ibu jikop jok. Nyan jok awak dayah. Tapi hana mita awak nyoe kaya deungoe nyoe. Jok kan dagang. Siribée péng dagang apa? Nyang keu nyan, peupuléh tudohan nyang luar biasa. Jadi, trok keu lé Syekh, nyoe na geujok peurintah bunoe meunasah, na i meuseujid lubok muku. Nyan nyoe awak nyoe. Awak ureuëng inoe, ha. Nyan lagée nyan cit. Nyan di ureuëng gampông hana bri meuseujid. Nyan dayah lôn nyan bri, meudah duek-duek ramé-ramé geujok sapo. Han ingat deungon beutôi hidayah teudaweue padum sapo. Nyoe teungku kan hana tatupat mita ureuëng bèk kiban nyoe rela ngon péng nyoe, ha, ata geujok idéh lubok muku tatiek lam caleng dayah. Rela hai preh. Ina éh nyang na manoe-manoe, ina éh di a ina istirahat, bak ipéh péng nyan abéh watée na meulimong jeuem, tiga. Jok. Nyoe jok, nyoe geujok bak tabalek abéh, jok bak ta. Nyoe tabalek, jok bak ta. Ya. Jadi, hana sapeue-peue lom. Jok peue nyang na keu ureuëng nyan. Ureuëng nyan baca kisah Nabi. Nyan keuh nyang geutôb ngon ya taala lalu sana nyang bunoe geukheun lom. Bandum, oh, kon lagée nyan hana jeuet lôn teungku lakée meu'ah, boh hana jeuet lôn lagu droe, hana baru droe. Nyoe lagu Abu Cut jameun. Nyan lagu Abu Cut cara model ini dunia, hai bahasa awak. Drama awak. Bandum geutanyoe tabeudôh, tapeumulia janjongan. Kira beudôh nyan. Nyan keuh laju keu laôt. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Shalawatullahi alaika. Nyan lagée nyan meutuléh lam kitab Barzanji, baréh habéh hana wakah-wakah bami. Kareuna geupeupah ibu nyoe bahasa geutanyoe not. Kareuna peupah not, maka baréh jih hana geuwakaf dan jeuet. Hana salah. Walaupun lam tajwid, peraturan jih wajéb wakaf ujong. Tapi meunyoe mudarat sinan, hana peue-peue. Nyan. Nyan beungéh Abu nyoe na ureuëng kheun, awak Aceh salah nyan. Dan lagée awak Arab, awak Arab juga haba wakaf-wakaf. Madinah, ha, itu. Nyang keu dan kheun ana uridu ilal Madinati. Ide maunya. Ilal Madinah. Ha. Tapi untuk syair nyan ada ureuëng Arab langsung lagée meutuléh nyan gitu. Itanyoe pih lagée nyan. Nyan keuh nyang susah panitia, nyan keuh buet. Susah panitia keuneuk peuhana nyan kareuna watée baca Barzanji, baca di sana ni hana soe deungoe. Nyan hanjeuet, hanjeuet hana deungoe. Dan bék ban hana deungoe, biarkan laju untuk hana. Nyan hana setuju. Meunyoe mantong panyang umu Abu hana tem. Ilôn sering that lôn deungoe Abu tegur-tegur kesalahan-kesalahan di Hidayah. Dan memang lôn kon aneuk dan nama Malaysia, tapi 8 thon tinggai rumoh Abu lôn deungoe Abu peugah-peugah haba jamé. Na ureuëng nyang peugah nyan, jak lapor bak Abu. Ha, lagée nyan geupeugah lé teungku nyan, geuyue wakaf nyan, "Assalamualaikum," geuyue kheun. Hana payah, geuyue Abu. Ka hai that lé nyan, jeuet that bit-bit nyan, buhu-buhu nyan. Geukheun Abu. Beungéh Abu teusinggung. Abu nan pelajari, ha? Pelajari nyan buhu nyan di kamoe, keuneuk ata sumber Abu, mantong walidi lôn dukung, walidi lôn dukung, ka peuék tiep-tiep, keuneuk rekam mandum, ka sakét Abu. Hana dukung geuh. Peureulée mangat na iéleumé hareuem nyan, hana. Tapi Abu jeuet. Ya, jadi nyan irama nyan. Sampai hana soe deungoe nyan, nyan hireuen lôn tuan pakoe. Nyoe abéh lôn tuan peugah masa bacut meudike. Syekh, na bacut masa nyan. Tapi meutuah, watée ka meudike meuteunyan, balée lagée nyan, teumpat jipeuduek kamoe. Na pageue meuteuingat, ingat, meusintu-sintu ureuëng bak pageue abéh jak deungoe. Nyan watée tabaca seulaweuet lagée nyan teuklik. Nyan masa nyan. Nyan irama lagée lôn tuan ba aneuk nyoe nyan, nyan sampai abéh teuma peurayeuk tu bacut dan terus teungoh-teungoh. Aci ka kheun sigoe, beuramé mandum bela nyoe, nyoe taniet dan takheun nyoe nyang bahwa tasambot uroe lahé Nabi nyan seulaweuet sebagai kisah dan seulaweuet keu Nabi. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Ya, nyan, tapi ata Samsun tu lagée nyan, ata teungoh-teungoh peurayeuk tu. Cit teuh teungku nyoe na syekh na kawan nyan untuk jak nyoe. Neuba lagu awai, peue lagée lôn kheun nyan bék tajam, bék meulét lé, su jeuet rayeuk cit teungoh-teungoh. Teuseuntuh jeuet, roh jiteungoh. Pakon hai deungoe, peue salah ureuëng baca, peue ureuëng cukup baca. Han galak sagai deungoe dah beutôi. Karena na HP, nyan lagu-lagu nyang hana peureulée nyan, nyang meupeutah-peutah nyan itu. Nyan galak nyan dikiram keu, han jeuet kiram keu seulaweuet keu Nabi nyan. Han tadeungoe sapeue singoh uroe kiamat. Nyoe kheun Abu Latiki keuneuk alih asèe uroe kiamat. Nyan keuh icah bukan. Kok saleh ureuëng Abu Latiki, tapi beungéh-beungéh kami. Nyan keuh keuneuk alih asèe uroe kiamat, hana tem seulaweuet keu Nabi. Jadi payah beuna nyoe walét. Nyoe walét peugah bak panitia, han jeuet keu hana. Peue alasan daerah-daerah jih ka lagée nyoe that keuh. Eunteuk watée na watée idéh tapeugah jih. Han jeuet peugah deuh, walaupun dia. Watée that nyan keuh nyan tujuan tuboh keu ureuëng. Nyoe hana iteumé pajoh lé ureuëng nyan. Nyang hana lôn jaweueb, idéh ureuëng nyan. Hal nyan ban dua walét peugah ka jeuet, nyoe lagée peureumeun geutanyoe, meukapai bak ujong hana bantah sapeue, watée pina, uroe nyoe geujak keunoe, ini tu kafe. Sang meunan, nyan lôn bak walét, tapi kalau kita meunan. Ya, tapi ka latih, latih, latih lôn watée nyan. Oh, ka meunan, eh. Hana peue idéh ka peugah, nyoe hana peue ka peugah, ka peue. Nah, nyan keuh, nyoe lôn mohon bak panitia untuk ke depan beuna nyoe tanyoe lom. Nah, teuma nyoe lôn mohon bak teungku-teungku nyang jeuet keu syekh dike neubaca teungku beutôi. Bék neuikuti lagu jinoe meunyoe teukeudi han keunong ngon bét nyan. Dak usah. Karena meunyoe meunurot Abu Lôn Angén, adak seulaweuet pih han jeuet salah-salah baréh. Han tateumé sapeue. Nyang meunyoe jinoe ka watée lôn deungoe malam Sabtu walét. Malam Sabtu ka mandum itamong lam media, ureuëng meudike di Rusia idéh peunoh jalan. Itam ureuëng. Meunyan deuh ubé bak nyan bak jalan raya. Cukup jai gata. Cukup gata ibadah lawan baik. Lembut ngon ureueng tu. Bak tanyoe dike mandum ureueng tu. Di Inggris, bukan di Inggris. Kemudian deuh nyan ka lom-lom tai tamong dayah Ula, dayah Ulée, bang geumubuet teungku dayah, masya Allah. Meunyoe mantong panyang umu Abu nyan dikri sakét nada, tang meunyoe nada habéh lom. Ilôn mantong meukara lom. Ka tu lagak na. Syekh Aceh, Teuramong Mekah. Nyan di Inggris kon Teuramong Mekah, Rusia kon Teuramong Mekah, tapi cukup beutôi baca. Geutanyoe Teuramong Mekah ka, nyoe lakée meu'ah, teungku nyoe beutôi baca. Bak geukheun lé Teungku Aceh, apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mandua Muhammad panyang ngon salam panyang. Nyan, meunyoe baru mantong lé Abu, tapi geutunggu ikot. Bèk Muhammad panyang, beutôi lé keujeuet. Dan ingat, tetapi inoe teungoh tunggu masih ikot. Nyan, nyan Muhammad panyang nyan. Buhu nyan jeuet nyan. Na, not nyan. Tapi hana meusti lagèe nyan. Nanti dengar. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lagak cit. Ngon hana tapeusalah, göt cit mantong. Hana meucéh bak barô geuh ngon salah. Nyan ureueng panyang nafah baju, seubah lé nafah. Gobnyan panyang, peubuet salah. Hana tateupeue lé tanyoe, gobnyan panyang nafah. Hana peureulèe lagèe nyan. Nyan teungku bèk peuikot nyang irama nyan. Meunyoe hana neukheun nyang beutôi. Meunyoe beutôi jeuet, nyan teuradang jih. Ya habibi ya Muhammad. Meunan nyan. Ya arusal khafiqaini. Ya muayyad ya mumajjad. Ya imamal qiblataini. Nyan pih hana panyang di inan. Muhammad di mana-mana lafai lagèe nyan sagai Muhammadun. Nah, salam, salama rata-rata. Wakaf salam, hana peureulèe salam, hana peureulèe. Nah, ya habibi ya nyan meunan nyan. Nyan keuh sabab geupeugah khanduri keu droeneuh, droeneuh baca kisah Nabi, baca seulaweuet keu Nabi, nyan dak meunan seudeukah peue nyang na mudah geujok, dan meunyoe na Hasan Basri mantong panyang umu dan kaya keunan, Gunong Uhud meuh, nyan beda geujok, lagak that sabab. Tapi meunyoe salah hana geujok peugah lagak. Nya, beubeutôi. Nyan, bak seulaweuet jih lom. Seulaweuet Badar. Nyan na irama barô cit. Meunyoe irama awai nyan, irama maksud jih meunyoe bak tiep ngon. Nyan bupah meunyoe ikot Halimah ka ikot lidah boh. Nyan lidah geurahô, beutôi nyan di ilong, ha? Ilong geurahô. Lidah meusti lidah dangdut. Nyan. Abéh nyan beupah titék-titék cit. Nyan meunyoe jameun nyan watèe pop song nyan. Watèe dipeugöt pertandingan, nyan watèe ikot piano nyan, abéh nyan peutingan iteubiet tu. Nyan not, meunyoe nyan buku nyang geukarang lé ulama-ulama peusyair nyan, lagèe nyan cit, hana jiteubiet. Nyoe, lôn kheun lagèe mah, lôn kheun lagu Tommy J Pita Abi Uk bukan? Hai kheun, kan? Nyang meunoe seujarah piano. Kemarin kau masih bersamaku, hana lôn jeuet kheun nyan kata-kata. Dan merayu, adakah hari esok untuk kita? Hana lôn jeuet kheun lom. Seperti yang telah kita lewati. Biarlah kurelakan kau pergi, Kutinggalkan batu nisan, kudoakan kau bahagia di sisinya, sementara biarkan aku menangis. Nyan soe nyang ikot pok song nyang lagèe nyan, ikheun meusabar lagèe droe keuh dan tempo-tempo jih beutimang, ibi hadiah. Meunan, ka kaya nyan Lesti nyan jih nyan keubah nyan. Tu jeuet lagak ureueng gadoh. Nyan untuk nyang hana muphom jak pih jiudah di ureueng. Nyoe seulaweuet syafaat Rasulullah bi meunan-meunan ka keuh cukup nyoe tanyoe. Kan janji lé Allah dan Rasulullah juga meujanji, "Aksiru salata alayya fa inna salatakum alayya maghfiratun li dzunubikum." Tameuseulaweuet beulôh-beulôh. Seulaweuet gata keu lôn nyan keuampunan bagi desya gata. Nyang meunan amphon desya teuh, han tatem buka. Nyan jak ikot lidah nyan, nyan jak peupah nyan, ubé ubat nyan, bèk meugaséh. Nyan contoh nyang lôn peugah. Nyan seulaweuet beuleubeh lagak lom. Oh, ka taboh lagu laén, beubeutôi atawa. Nyan lagu irama matré-atré. Marhaban tanyoe nyan meunyoe mungken bèk teungku lé lagèe nyan. Lagèe Abu Cut Tun tanyoe jeuet, ataupun meunyoe na lagu laén, nyan matré-atré. Tapi hana jeuet dua tapi dua tanyoe baru deungoe. Idon ka doh, eh? Nah, bèk lé nyan lagu nyan. Jih Abi, lagèe tanyoe pun kasidah udah nyan. Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdakan kamen, kamen adame. Karena saboh mazhab ni, lagèe nyan. Dolel, dolel. Tengok, kadang-kadang ada buat nyan, bukan kita hujan nah. Dolel nyan na carita Nabi kan. Tujoh boh jeuet nan carita meunyoe teukeudi hana tapeupah kalimat Fatihah. Nyan, nyan ka Fatihah tak peugah deungon syaitan. Alhamdulillah, alhamdulillah, mon. Nah, lam nang nuti. Hana ka teupeue. Hana payah keumanö. Ngon droe, tiga lalu ju. Alhamdulillahi munshil khalqa min adami, tsumma shalatu alal mukhtari fil qidami. Lagak cit agak hana salah. Nah, jadi nyan, buat usaha tu. Neueu nyang matré-atré nyan bèk neuba lé, ya, dudoe salah balik. Mana balah, guna budak kanduri. Ya. Ka, pih, lôn peugah sikira, cuman nyang keusimpulan dari itu balik. Beuna lom doa dan seterusnya selama mantong panyang umu cita-cita untuk peugöt zikir lom dan mohon bak aneuk miet dan juga bak syekh peubeutôi perbaiki mangat nyambung dan beutem deungoe, beutem deungoe. Ya, dan nyan teumasuk ureueng baca kisah lahé Nabi. Kemudian teumasuk ureueng baca kisah Nabi nyang geutém peugah meulalui seujarah. Ngon basa Aceh, nyoe uroe nyoe jeuet sabe-sabe Aceh. Nyoe Abu Cut. Pakri barangkali lôn ada habéh watèe kayém lôn peugah lé, oh, sabab takot Umi Sauri teukeudong. Watèe Umi hana troh maksud ureueng nyan, nyan lôn peugah lé. Jadi, nyoe lôn tuan peugah, lahé Nabi geutanyoe uroe Senin, uroe Seulasa nyan basa Aceh. Senin, 12 Rabiul Awal, thon Fil, thon gajah. Ya. Kemudian, 6 buleuen umu Rasulullah lam kandungan, ka meuninggai ayah. Óh lheueh nyan, 6 thon umu Nabi lheueh lahé, meuninggai mak. Dan watèe lahé sampoe ka meuninggai mak, neupapah Rasulullah lé Abu Syik, basa kamoe jih ibarat nèk, yaitu Abdul Muthalib. 8 thon umu Nabi, Abdul Muthalib ka neuwoe bak Allah. Sehingga neupapah hana lé ayah, hana lé mak, hana lé Abu Syik, tinggai abuan nyang papah watèe nyan, yaitu Abu Thalib. Nyan. Jadi, hana neuturi mubacut pih ayah, hana neuteumé. Nyan. Yatim aneuk tanyoe kadang lam umu 7 thon, ka jiteumoh keunan. Ituri ayah, nyoe hana geusama sekali. Nyan lagée nyan kisah lahé Nabi kiban na seudeh jeuet. Adak hana klik, payah taklik seudeh. Geutanyoe bak tahayang meunyoe meuninggai aneuk lôn kiban, hebat. Nyan meunyoe meuninggai lôn kiban, bah aneuk lôn. Nyan rasa hana ék tahayang, tapi teutap teujadi meunyoe ka aneuk dikeudi lé Allah. Jadi Rasulullah lagée nyan. Keumudian lam umu 8 thon nyan ka meuninggai Abdul Thalib nyan ka geukheun masa ubeuet. Nyan aneuk miet, meunyoe basa geutanyoe, meunyoe takheun keu ureuëng geutanyoe. Watée nyan Rasulullah na terjun ka lam buet, yaitu meungeumbala. Nyan, meungeumbala, keumudian sampai rayeuk Rasulullah, rayeuk lé Abu Thalib, maka watée masa remaja na dagang, terjun lam dagang. Nyoe basa jinoe lôn tuan peugah. Tijarah, bahasa kita. Jadi terjun lam dagang nyan, yaitu neujak meukat barang nyang dari milék sidroe janda kaya di nanggroe Meukah, yaitu Khadijah. Nyan, meunyoe tapeugah ata nyan, lé ureuëng nyang terlalu sinis ngon buet-buet ureuëng laén, dianggap hana hayeue Rasulullah. Le geuteumé peubuet-buet curang lam masa remaja, naudzubillah. Nyan sabab pakon ikeu lagée nyan. Ureuëng nyan meunan. Até Meukah. Jinoe iteumé kheun lé awak daerah perkotaan idéh. Meunyoe tameukat terlalu jujur dan terlalu polos, hana teumé laba. Hana teumé keuntungan. Seumeungeut wajéb dianggap di awak nyan. Nyan pepatah ataupun bahasa yang salah ataupun kaedah yang luar biasa salah. Rasulullah meungeumbala dan meukat jujur. Nyan pih ureuëng meungeumbala kreueh bahasa meukat ureuëng jinoe. Kan aneuk ureuëng rabé ramé nyan, kupike. Nyan, nyan jinoe. Padahai na seubahagian ureuëng rabé ramé nyang meusti geuba ju ramé jinoe ataupun rumoh, ibeudeh ju baru dalam kota. Ush, ush, keunan juga, keunan juga. Nyan lapong gak rupoi gak. Ikheun lé rumoh tu. Ha, nyoe rumoh asli mantong jak, rumoh baru hana peukajak. Nyan na ikheun nyan hana geuteupeue. Sabab ureuëng nyang paroh rumoh lagée nyan, nyan ureuëng paroh rumoh singoh. Dalam lapong gak. Nyang meunan, oh, meuteuk beungéh nyoe, meuteuk ka beureumpah, Muhammad Abu Aja beujeuet. Tapi lagée nyan, ikheun lé rumoh, nyang ka rumoh asli, nyang ka paroh keunoe rumoh, paroh hana pakat, nyang pakat keunoe sama-sama. Hana jeuet tadeungoe. Oh, ikheun nyan beutôi, eh? Nyang kaya ikheun. Nyan patéh boh tanyong bak rumoh. Nyan. Oleh nyan, ilmu meutuah nyan, meunyoe daerah jih, daerah kamoe nyang na blang, até habéh ngon ilmu sawét nyan, ya trép di apa deh? Kai padé-padé habéh di rumong. Dipo tanoh, dipo padé, ya, hai rumoh droeneuh tanoh tiga ni padé, padé lom. Hana bèk teupeu saroe, nah, hai apa hai. Di rumoh buka di baju nyan kan umpul ni. Nah. Udeh. Geutanyoe po leumo, geutanyoe po padé. Kadang nyan ibu po leumo, tameulheueh hai ibu raya po leumo, habéh bingung ya tajak. Nyan lagèe nyan, seubahagian ureueng rabé leumo, maka jih sinis watèe geudeungoe seujarah Rasulullah meungeumbala. Tapi Rasulullah neupeucintah lé Allah. Karena maka ubeut Rasulullah kana nyan calon rasul, maka tanda-tanda kana inan. Irhas lam istilah jih. Irhas adalah sesuatu yang luar biasa yang geubri lé Allah kepada ureueng yang akan menjadi rasul. Watèe neujak nyoe lagèe nyoe dari uroe han tarék, dilindong lé Allah. Dan le lam laén, dan Nabi harôh lam buet salah walaupun masa nyan masa jahiliyah. Nyang meunan nyang payah beuteupeue. Payah beuteupeue lagèe nyan Rasulullah. Nyan, kemudian lam masa umu 25 thon, Rasulullah ka meunikah ataupun bahasa Aceh meukawen ngon Khadijah. Kemudian umu 40 thon, Rasulullah ka jeuet keu rasul. Nyan watèe jeuet keu rasul neupimpin umat, yaitu sebagai rasul neupimpin umat, phon ilèe meudakwah secara sir, Oh, nyan lanjut jih neudakwah secara jihar, kemudian watée dakwah secara jihar nyan hana mandum patéh. Ya. Jadi, jangankan ureuëng laén, lam kalangan keuluwarga Nabi, Abu Jahal, Abu Lahab, hana patéh. Abu nyan. Nyan cobaan keu Nabi. Kemudian ikut, sabab neupeutrön ayat lé Allah, hai Muhammad, takheun, "Inni lakum rasulun amin." Hai, tapatéh lôn nyoe rasul nyang peucaya lé Allah. Hana ipatéh. Oh nyan peugah lom, tapeugah lom, hai Muhammad, nyoe peue nyang lôn sampaikan nyoe hana lôn peureulée upah bak gata. Karena nyang jiupah keu lôn Allah, hana nyang laén. Jadi, nyan lagée nyan neupeugah lom keu nabi laén lagée nyan di neukheun. Lagée nyan di neupeurintah lé Allah. Maka na inan lam nabi-nabi awai, Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Hud, Nabi Syu'aib. Lagée nyan umat, malah meunyoe Nabi Nuh nyan umat nyang, umat phon, bukan? Umat Nabi nyang phon-phon seumah patong umat Nabi Nuh. Sigohlom nyan hana. Jadi, dari seumah patong nyan nyang peugah lé Nabi Nuh, meunyoe bahasa Indonesia, emdet goblok. Jadi, cukup batat-batat. Nyan umat Nabi Nuh. Sehingga Nabi Nuh neumeunohon bak Allah. Nyan ureuëng kafé nyang han patéh, neuyue peubinasa. Nyan pih nan meurasa beusalah Nabi Nuh ngon doa nyan. Tapi Allah neuteurimong. Tapi neukheun lé ureuëng wahyu, "Hai Nuh, meunyoe ka yue beunasa ka siap, tapi peusiblah ilée, gata beumina dan ureuëng nyang patéh gata beupina, nyan ureuëng nyan bah tinggai nyan lôn peubinasa." Dihantam banjir, nyan meunyoe bahasa geutanyoe. Tapi kiban tapeugah, "Ya Allah, peugah bèk rab." Ya Allah, kiban tapeugah, kiban tamina, peugah bèk rab. Tapi hana ngon peugah, hana kayèe, pula. Jipula kayèe lé. Teuma meunyoe kayèe nyang tapeugah nyan teujeuneh jati seupôt Rabi, teujeuneh teuntang paleng kureueng 25 thôn umu. Nya. Jadi dan pula lé. Meunyoe sengon nyoe, padum thôn malèe dipeugah bak nyan, bak proposal geutanyoe nyan, saya pula sengon lé. Peuet thôn saboh M teungoh péng lam 1 hektar. Nyan na, oh, masya Allah, ureuëng ijah lampôh watèe nyan na boh beutôi teulibat. Tapi Abu Cut pula nyan bukan karena nyan, mak matot lampôh, tapi tanoh nyang teudeukah keu Abu Bego. Di pula kamoe, na wali-wali meupat ureuëng pula. Maka generasi lôn juga nyan. Teuma nyang pula-pula, nyan nyoe, beutôi teungoh peujeuet tapandai nyan, nyan dan pandai. Tapi nyang meunoe taculok jaroe keumbôh nyan keumbôh nyan. Mungken gak beda Nabi Nuh, teuntèe kayèe nyang kureueng jadi super. Nah, hanjeuet jadi laisa bisuprin, meunyoe bahasa di, meunyoe bahasa Arab. Jadi nyang hana super hanjeuet. Jadi, peugah-peugah, memang nyoe tadeungoe seujarah dalam syair, tapi ata ikheun lagu nyang nyan na, ata ikheun lagu nyan keulompok bèk na salah kambah. Ata ikheun abon. Sayang, sayang Nabi Nuh, Nabi Nuh, itu lagu ni. Nah. Ikheun ka seudeh hana jiteuntèe, ia raya teuka. Ya, kira tiga tu. Illallah, ia raya teuka. Nyoe watèe ikheun syair nyan, na kan uroe nyoe peurintah Allah untuk peugah beda. Singoh lheueh lusa ka beurangkat. Hana. Cukup hék. 950 thôn umu Nabi Nuh masa meungadu bak Allah dan jeuet keu rasul ka 800 thôn, neupimpin umat lam 800 thôn nyan 80 droe. Meutaroh-taroh lam 100 thôn padum droe. Nah. Jadi, 800 thôn, 80 droe nyan beudôh na. Nyan trok-trok kalkulator. Cuman, ban lagèe nyan cerita. Keu Nabi awai bak Rasulullah, iék keu mangat Rasulullah, rupa jih, tuan lôn mantong hai patéh lé umat, pasti brat-brat lom. Rasulullah hana lôn nyan, dan hana ribuan tahun udép Rasulullah. Nyan Nabi Nuh, deuh beurangkat ngon beutra tinggai di batang sapeue, udép lom ngon awaknyan 60 thôn teuk. Nyan lagèe nyan. Nyan mandum ka, nyan jih nyan mantong lôn baca kisah Nabi dari lahé sampai mulai lam kandungan bunoe, nyoe sampai jeuet keu rasul, nyan. Kemudian watèe ka lheueh teuceurita, ka lheueh tadeungoe, ka meuteumé pahala ureueng baca, ka meuteumé pahala ureueng deungoe, ka meuteumé pahala ureueng nyang bi khauri meunyoe na bakat pajoh khauri, eunteuk nyan ka na pahala khauri, ka na beutôi ka lheueh baca kisah Nabi. Jadi, Abu Cut roh sebagai nyan. Ureueng laén lé meuteumé, meuteumé, peue na Abu Cut pajoh khauri, nyan na yue. Ha, nyan yue apa? Dia, bu di tahu bu di tahu. Ya. Ni deh, nah, boleh tu satu salam dah tu. Meunyoe hana juga, bobek bobong, ya. Betul kadang nak ke Abu Cut, terima kasih kan, alhamdulillah, nyan, oh, jua betul. Udah, ka masalah pajoh khauri. Mak beugak-gak beujalan lam bungkèe, nang doa bèk halangan sapeue. Jadi, cuma nyang boleh peugah, nyoe ka peugah. Ka nyoe bèk eunteuk panitia bah na khauri bèk anak dua bu ureueng hana payah. Sabab ureueng tuan lôn peugah sagai, nyoe ka lheueh lôn tuan baca. Tuan baca tamohon bak Allah, beuneubri pahala keu lôn tuan nyang sibagai baca, geutanyoe nyang deungoe dan mandum-mandum pih. Tapi, watèe lheueh tabaca, beucok intisari. Bahasa ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh terdapat pada diri Rasulullah suri teladan yang baik lakum, untuk kamu, untuk geutanyoe. Nyang meunyoe kamu tu ya, Tuhan roh beutôi. Geutanyoe, sabab jih ayat nyang ka tabaca keudroe teuh, teuterjemah untuk geutanyoe. Abu Abu Tunan dan mandum teuh. Teuma intisari dari ateueh miyueb ke ateueh. Lagèe peugah 7, 8, 9. 10, 8. Alah. 10, 9, 8, 7. Kon na? Nyoe meunan ni. Watèe jeuet keu rasul meupimpin umat, nyan hana ipatéh ladôm, bahkan ikheun dah lagèe ureueng keunong sihé Muhammad nyan, mutasahirin lam bahasa ayat. Nyang meunan ikheun keu Nabi. Nyan. Oh, nilai Abi apa? Abu nyang ka na balèe, Walid akan na. Nyan, nyan inan contoh. Meunyoe na aneuk miet nyang han patéh, nyan keuh nyan. Nyan, nyan Abu ka lheueh rasa. Meunyoe na igoe barô Abu, kong bak beuna. Nyan. Lheueh tiga droe. Nyan insya Allah trép lheueh igoe ngon Abu. Nyan, meunan cit laén-laén. Keumudian, nyan watèe ka taseumeubeuet, kon nyan mantong tahadapi tiga goe na idéh-idéh lom di rumoh. Ilôn idéh Malaysia meurumpok ngon ayah miet beuet. Ipeugah awak lôn. Ilôn Abu, watèe jak beuet aneuk ku, tak gawa keu ilanya di teungku inan. Ilôn gubernur jok nyan. Kiban. Di geupeugah nyan jeuet toh ingat teungoh beuet. Nyan jeuet trön. Oh, meunyoe ka lagèe nyan, ka toh ju inan dikeue teungku. Nyan dipeurunoe. Lôn keu ilôn ka beutôi. Putra-putra, meunoe keu lé Abu. Nyang geunasehat ureueng ka peugah gaya nyan sabai tanyoe. Meunyoe na murit teuh 50 droe, na ayah murit ngon mak, 20. Jan-jan batat nyan ngon aneuk. Nyan ka geukheun lé Abu lagèe nyan. Lagèe lôn nyang teuh ka na murit ngon 1000, na wali murit 2000, jan-jan leubeh parah nyan. Hana lôn tu'oh bayang barô nyoe, barô lôn tu'oh, lôn pun di Wuhan nyan. Nyoe barô lôn tu'oh. Di mana na? Mana sabab dayah Luhangin, geupeugah uma lé Abu, meusti lé Abu. Doa beuluah Abu na. Watèe mantong that-that. Nyoe geutanyoe watèe taék u balèe, beuka teukeuploe ngon masalah-masalah teungku. Bèk lé treun jak-jak ujong rayeuk, bèk lé treun jak ujong cut. Beuet laju. Beuka teukeuploe sigohlom ék. Na lôn rato, kamoe meusalah. Yeh, ya, Bu, masalah nyan presiden lalu. Nyan meusalah tapi keudroe-droe kami. Tiba nyoe ka peugah peumalom, bèk na ureueng jak protes lôn, peugah presiden lalu. Lagèe lôn peugah peubuet. Nyan lôn peugah lé Abu lagèe nyan, hana lé ureueng trön-trön. Nyan, sehingga watèe peugah bak ayah, teuh meunan, meuirat toh ék ya ibalée lé ayah. Soe bakat ayah ngon aneuk nyan. Nak posoh, naudzubillah min dzalik, bèk na sidroe pih lubok teungku nyoe lagèe nyan. Dan sampai u kareueng, sampai bak saboh langkahan. Beutôi, i kamoe lheueh lagèe nyan teuma bung sira tamah barokah baru tutoe nyan. Nah, nah, cit monggo. Alah. Ka nyang meuteuleueng itu. Trok keudeh di kuah. Nah, meunan. Nyan masa nyan. Na saja. Tapi lôn buet nyan hana maté, hana meusidroe sampai uroe nyoe hana lôn teutueng phon lé. Abu peugah Muhammad, meusidroe keu lam na ureueng troh ék cumbalée dan ureueng troh miet cumbalée. Nyoe lôn keu lam goh tu hana phon nyoe Abu lôn rayeuk lôn keu gitu. Nyoe ya dua ada keu lôn rayeuk keu lôn keu atau keu lôn keu keu lôn sa. Di lôn keu trang-trang di basa Aceh hari ini. Hana lé. Jadi nyan bèk na meunyoe na peusalah na phon dan meunan di teungku-teungku laén, nyan sebagai nyan Rasulullah nyan keadaan inan. Kemudian, tapi nyoe, lagèe mah kalau nak tunggu, nyan lagèe nyan, meunyoe nyang hana pun lagèe. Nah, oh, lagèe nyan geupeugah. Maknya patéh teungku, oh, patéh teungku. Nah, lagèe nyan, nyan kan ayah lagak, ya. Nah, kemudian, nyang masa udeb bunoe, nyang dagang, nyang masa remaja. Nyang geutanyoe di Qadir Allah, watèe jak Mekah, cukup gak lagu. Lagut karena Rasulullah tari rumah, akhlak cukup göt, peugah haba leumah leumbut. Oh, nyan hana peunoh, peugah lagèe na, cukup galak ilmu bak Rasulullah. Geutanyoe ka tajak balek kaedah, meunyoe hana tateumeungeut, hana meunyoe teulalu jujur, han beureuméh sapeue, nyan kaedah salah, mutlak salah. Bèk lé pakai. Rasulullah lagèe nyan. Sehingga watèe lheueh lagot, jak puwoe péng keudeh bak Khadijah. Ureueng laén lagèe nyan, Rasulullah lagèe nyan, dan cukup le, leubeh le Rasulullah puwoe dari ureueng laén. Nah, kemudian, watèe lam muda nyang masa remaja memang meubalak. Nyan beujeuet contoh, beujujur. Bèk na rumoh geutanyoe sampai hana wajéb takot. Apalagi tasie akikah, apalagi tasie maulud. Kata gob, tabloe rumoh phon 6 juta. 16 juta di watèe tabloe. Nyang tu gobnyan zakat tabloe lah, ya, tabloe. Dan tamu. Nyang keujeuet hana cukup meunyoe geutanyoe ikot jejak Rasulullah. Laku. Nyan keuh kisah udeb Rasulullah dan nyoe ka troh lagèe memperingati dan taingat juga nyang bahwa na pahala dan juga ka lheueh tatôh intisari, lôn tuan rasa karena, nyan karab teungoh buat. Beutôi baru ka peugah. Jadi ka tapadai nyan nyoe, karena meunyoe meudaleh ngon makanan nyoe pruet deuh han malam. Jangankan ureueng deungoe, ureueng peugah ka mawöt. Jadi lôn tuan rasa nyan penyampaian lôn tuan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Dan kesimpulan jih yaitu baca barzanji untuk ke depan beuna, meunyoe ka hana panyang, meubacut beuna, karena nyan tujuan utama geutanyoe. Dan meunyoe pakat peugah pidato pih meunan cit ala kadar. Oh, hana pakat peugah pidato, nyan dike watèe nyan beungoh. Lam masa teungoh meudike bèk le salah satu peugah rasa laén, duek sama-sama inan. Meunyoe hana duek dong, nah, ureueng nyang panitia nyang seudia masalah ka geubri keumeuntreh teumpat, bèk mengganggu. Cuma nyang susah geutanyoe nyoe, karena nyoe ka lagèe nyoe, ka phon. Jadi bangkai meudike ureueng dan peugah ambek ôk peurunoe neumeuidan hana su. Jameun mata ucok dike, tawa ucok u keudeh. Nah, nyang ucok bak phon nyan, na su keudeh, hana mengganggu. Inoe hana pat elak lé keadaan nyoe. Aku hom nyan keuh nyan masalah. Nah, nyan lôn dah mantong peureulèe dah, tapi bèk pajan-pajan meureumpok lom dah. Kemudian, nyoe tanyoe beuseuragam ilèe ilang gahat. Beulagèe nyan teumandum. Cuman han seuragam meunyoe hana pernah seuragam bak teumpat-teumpat meusapat geutanyoe lagèe majlis taklim. Nyoe dak jeuet, watèe beuet-beuet, boh habéh seumeubeuet, boh toe habéh seumeubeuet, tajak. Sisih watèe lôn tajak keunan. Mangat jeuet tanpa pakat-pakat inan. Adak jeuet nyoe meunyoe hana majlis taklim malam minggu watèe, malèe-malèe lôn habéh. Bana buku, untuk ayah guru laén keunan. Tapi, lôn, kalau nekat lôn peugah, lôn anggap penting lôn peugah. Jadi, meukeue geutanyoe lubok muku nyoe watèe na beuet idéh bak balèe Abi, tajak mak imbah mak saban tu, laén meuseujid memang. Tapi mangat sama hai-hai lagèe nyoe dan hai-hai laén. Untuk meunyoe na majelis taklim inoe meunan di murit deh tidak. Nyoe saran lôn, tapi meunyoe dikeue han pakat, ka keuh bèk sampai untuk na. Masalah hak masalah untuk tugaih ka hana lé beuet tu, ka na lapor bak abi, abi hana tidak lé tu. Nah, jadi kiban cit nyoe peurasaan aku. Peurasaan lagèe nyan, Pak. Mangat jih mangat seragam dalam segala hal. Nah, lôn rasa nyan payah-payah tuan, leubeh dahulu lôn lakèe meu'ah, inoe sama-sama geutanyoe baca doa supaya neubi beureukat acara geutanyoe oleh Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. إلهنا عافنا واعف عنا واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأهلنا ولأهل بيتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن علمناه ولذوي الحقوق علينا ولمن هدانا وهديناه إلى الخير ولمن أوصانا ووصيناهم بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واكتب اللهم السلامة علينا وعليهم وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والزوار والمسافرين في برك وبحرك، وقنا وإياهم شر الظالمين، وانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال، بحولك وقوتك يا عزيز يا غفار يا متعال. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.